Halo guys, kembali lagi dengan channel kami, channel Nanjim Hijau official. Hijau Official. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Kali ini kita mau makan kolak. Berhubung cuacanya hujan-hujan kayak gini, ini masih hangat guys. Kita cobain dulu. Mantep, biang-biang. Berhubung nggak ada si Ajisnya, enak guys. Apalagi cuacanya hujan kayak gini. Jim, hayang tuh Jim. Angger karis jojong. Di, Ayo kira jojong. ham. Ayo gitu. Itu. Minum dulu guys. Segitu aja videonya. Kali ini saya udah kenyang, udah kuat. Nanti tonton lagi video selanjutnya guys. Guys.